Apresiabel señor Booi, den un reunion general di dia 19 di sèptèmber di 2022, trahadónan unánimemente a firma un resolushon i ta pidi pa traha riba e social plan. Trahadónan ta mira ku esaki ta nan úniko salbashon. AFBW, komo nan representadó, ta urgi bo persona, huntu ku tur e partnernan konserní, pa tuma e plan sosial den konsepto i entregá dor di AFBW fecha dia 5 di yüni di 2022. AFBW ta pidi pa kaba di hasi e plan aki unu definitivo i ehekutá esaki. No tin mas tempu i trahadónan ya no por mas i no ta aseptabel pa sigui den e situashon aktual. Pa e motibu aki AFBW ta bolbe pidi pa ehekutá e social plan aki pa e trahadónan no bira víktima dia 1 di yanüari di 2023. AFBW ta spera ku tur partido ta di mesun opinion i ku ta kuminsá ehekutá e plan sosial pa e trahadónan di Bonlab. AFBW sa ku loke a wòrdu entregá na plan ta kasi 80, 90% di 100%. Loke mester ta buta e plachi finansiero den dje pa por kompletá esaki, kuminsá ku kombersashon personal ku e trahadónan huntu ku nan sindikato, AFBW. AFBW ta spera ku lo bini un toma di desishon pa e petishon di trahadónan. Sperando ku den esaki tambe Bonlab ta rekonosé aporte positivo i konstruktivo di AFBW pa konhuntamente yega na un solushon pa e situashon ku Bonlab ta konfrontando. E anekso ta e besluit di toma di desishon trahadónan Bonlab 1909-2022 e resolushon. A bai un kopia konforme pa kolegio ehekutivo, direktora di BAM, lider di frakshon i hunta di komisario Bonlab. Trahadónan tin tres punto ku nan ke bisa sala aki anochi. No hasi polítika ku e situashon. Laga tur presente den e sala aki buta forsa huntu pa yega na un solushon pa e situashon. Trahadónan ke un desishon i no ke sigui den insertidumbre aki mas. Nan a biba kasi un aña i mei di situashon aki. I no lubidá ku nos ta na punto di yega desèmber aki 2 luna i mei. Ke men di trahadónan ta urgi i pidi esaki i ta spera ku anochi lo tin toma di desishon.